Dyma cyflwyniad i'r cwrs Joseph Herman, Cymru mewn geiriau a lluniau. Roedd Joseph Herman yn arlunydd a cafodd ei geni yn Wlad Pwyl yn 1911 a buodd yn byw yn ystod gynlais ger Abertawe am 11 mlynedd o 1944. I Joseph Herman wneud nifer fawr o wahanol mathau o waith celf yn ystod ei oes, byddwn yn canolbwyntio yn y cwrs yma ar ei geiriau a'i lluniau. Taw celf yw canolbwynt i'r cwrs yma, fe fyddwch yn gael eich gwahodd i ymateb i waith Joseph Herman mewn nifer o wahanol ffyrdd. Enghraifft, byddwch yn gwneud marciau, byddwch yn wneud lluniau, byddwch yn wneud celf, byddwch yn arbrofi efo tonau a dwrhau lliwiau. Byddwch hefyd yn ysgrifennu yn greadigol ac yn ymateb i hanes a daearyddiaeth, ac ar y diwedd byddwch yn gweithio ar prosiect eich hunan ac ymateb i'r themau a'r sesiynau byddwch wedi cael eich cyflwyno iddyn nhw trwy gydol y cwrs. Felly hoffwn eich gwahodd i ddod i ymuno ni ar y cwrs yma ar-lein a gweithio ar eich amser eich hunan. Rwyf yn awgrymu bod chi'n wneud y cwrs ar draws 6 wythnos gan bod meddwl academaidd yn datblygu dros amser.